Tokubets el ileakl el ungil sils el mo er a rechad el orrenges a radio er chelecha el taem. E kede ngeltengat el mlo sebechel a ngka el rubak el me obengked er chelechang, e ng ngar er ngii a meklou a ultutelel el tekoi el beluu er a Belau er a chelebangel er chelecha el sils el bo mo soad el, le ng ngar er ngii er chelecha el taem el kmal kangkester er a klengar er a betok el kid el chad er a Belau. Me kede mo er a kot el soad el keriol a uldesual a tekoi er a usbechel a mekngit el kar me a rechad el mla mo tutakl e mo kelebus e mengubet el kirel. Me a dirrek el tekoi er a housing. Betok el me lmuut er chelecha el sils e ng ngar er ngii a 250 el delengchokl er a Belau el diak a blirir. E soad el betok a miliol el udoud el ko mla tuobed el mo kedmokl, e ko a dirkak el mekedmokl, e ng klou el mondai er chelecha el sils. E a ongedei el tekoi el kmal klou a ultutelel el mo soad er chelechang e keriol el ngar er a rubak a tekoi er a delongeled kid me a Taiwan, el president er kid me a ngeteklel a Belau a dirk mla er a Taiwan el mei e ng mo merek er a eru el Sunday. E kid a ulemes a kekka er a sengkio er a elii el tirke el chad el oldubech er a president er a Taiwan er chelecha el sils a mlo mechitechut. Me ng mo ua ngera a delongeled e ngka el rubak a uchul me ng ki siotai er ngii el mer tiang. A kot e de nguu a tekoi er a mekngit el kar, ng mla omtechei er a rebetok el dengerengelad. Me a betok el chad er a uchelel sel kot mo chad er a llach el me lmuut er chelecha el sils, e dirrek el mla mesaod aika el tekoi er tirke el chad el ousbech a mekngit el kar, e kid a medengei el uaseng ng dirk ngilbetii a Nicanor Gates er tia el mlo merek el Sunday el mla mo diak el ngar sel ultutakl el blo kiltii er ngii er a jury. Me kede start er sei kid e kot e kmal welcome home e President Toribiong, e ke mle president me ng mle Ngiraked e diak bo kulekoi el diak, me ak bai di mo melekoi er a, di mo ousbech er a osemellem. Okay. Johnson. Ka bo e ka me denguu tia el ka debo er a tekoi er a mekngit el kar. Me betok el chad a mla mo tutakl, e tia el kot el klou el mondai er a chelebangel a kabelment er a Belau. E merekong e ng ngar er ngii a mla mengubet, me ng ngar er ngii a dirkak, e ng ngar er ngii a chad el mo omtechei er ngii, el jury a uaseng ka guilty, e ke rirellii a babier el mo er a kort e mle mesisiich el omtechei er ngii a medal a judge Ngiraikelau, e ng mla ngubetii el diak el temellii a telemall. Betok el klou el ngemur a beluu el uasei kede melekoi el betok a rengeleked el mla metemall a mekngit el kar me tia el mla klou el mondai. E kemiu el kerang ngubetii ngka el chad el jury me tirke er ngii el uasei te temellii a telemall. Me kdu el uasei a kot el meringel el case el chad er a llach a mo oungerachel er ngii, se mdefend er a chad el innocent. E a kabelment el dul guilty. Ng diak el ngerang. Sel lsekum ng chad a innocent e ka omtechei er ngii, e convinced el uasei ng innocent, e ng ngerchelem el make sure e ng diak el mo telechakl er a chelebirukel, e bo lechermii a klou el ringel. Sel mdu uasei ng innocent, uasei ng dimlak el temellii a telemall, e mlo telechakl er a telemall. Me a uchul me ak kmal mo blak a renguk me ng se er a lotebedii a hangkets er ngii a jury el uasei ng guilty, I was shocked. Le crime el mlo telechakl er ngii ngka el buik, Nicanor Gates, a conspiracy to import ice, methamphetamine. I see. Kam sodii tia el tekoi er a Belau. A conspiracy, a telemall el mekedmokl el okiu a telbilir a terung el mo er a rebetok el chad el uasei kede mo melai a drugs. Me ng sebechel a chad el ngar er ngii a bo loruul er ngii er a chelsel tia el lodureklel a drugs el mei er a Belau. Ng di lsekum ng diak el part er a agreement, e diak a klaodengei er ngii sel telbiil, e di mo durech el mong, e ng diak el guilty er a conspiracy. Legally speaking, e ng diak a mens rea, ng diak a guilty conscience er ngii. Le ngka el buik a mlo telechakl, e a video a ochotii er a chelsel a post office er a Merikel el mei er sel box el mei er a Belau. E a chelsel bo dureklii a ngii di el package el mei er a Belau, e aike el package el ngar er a Merikel el mei a ngar er ngii a number er ngii. Me ng sebechel a Belau el nguu sel number er ngii e otungii er a computer er er a post office. E ngoikau el mo er sel box, sel post office el bla el drop er ngii ngike el chad. Me se er a lemei sel package, e ng llechukl a ngklel a chad er a Belau er ngii, me a ngklel a clinic er a Belau, e ng di ngar er ngii a ngklel a toktang el ngodech. A loteruklii el mo er a Merikel sel number. E te mesa ngka el Nicanor el ngar er a post office, e oulekoi e nguu tia el box me mesa a clerk er a post office. Sei kid a fact. A missing el link, a missing el factor er tia el crime, sel telbiil. Ngka ngii me ngike el buik er a Belau te mle kaodengei e ngar er ngii a tilbir e ng mo oldurokl er ngii, e ngka el buik er a Belau a ongismechel. E ko le uase ng ngar er ngii a chad el oba a kloklek el eko me ke di mo mail er ngii. E ngka el buik a oureor er a UPS. Me sei kid el missing el evidence er a telbilel a ngike el mla er a Belau, me ngii, me ngike el mla er ngii er a post office. Se missing, completely missing er a chelsel tia el kerrekeriil. Diak a evidence el prove er sei kid el missing link. Sel mla er ngii a kengei er ngii me a ngar er a Belau. E ngkang a dirrek a ta el lemit er a ongismechel for the last 10 years. E kmal betik a rengul er a bechil. E a bechil a sister er ngka el mla er a Belau. Ngka el uldurech er ngii el uase bo mnguu tia el klalo. Oi. Me ak uase ng mekerang a chad el ngar er a Merikel me a chad el ngar er a Belau e te mesaod a crime er a dengua. Impossible. E dimlak a evidence el ochotii el uase te mesaod a crime er a dengua. E a chad el ngiluu el mong a uase tia mo er a ongismechem. Me tiang a diak el kangkei tia el mekngit el klalo el uase te ousbech er ngii, te oba mekngit el klalo, te otra mekngit el klalo. Ng uase sel telbiil el mo er tia el mekngit el klalo. Sei kid part er a telbiil el diak. Le tirke el chad er a drugs a blechoel ngar er ngii a chad el innocent el lousbech er ngii, diak lodengei. Me a kuk er kau, ko se el ngar er a kuk government el ultutakl a dimlak loltuteklii er a oba klalo, possession, me a dimlak loltuteklii er a trafficking, e di ultutakl er ngii a conspiracy, me aika ng diak el kakerous el edei el bedengel a ultutakl. Ng diak el bo er a possession, e ng diak a knowledge er ngii er a content, ng diak lodengei se tia ngar er a chelsel. Me a kot el uchul a crime a diak el bo er ngii a lsekum ng diak a the element, a mental state, mens rea, sel guilty conscience er kau. Ngka innocent, a uchul me sel travel, te mo tia el baggage er kau, ke mle pack er ngii. Le lsekum dimlak a pack er ngii, le lsekum kau a sei, ak mle pack er ngii, e te metik er ngii, e ke guilty. Me ke mo careful. Oh, I see. Sebechek el oker kau e Johnson e kulemes sel order er a court. E sel order er a court a milteklii sel decision er a jury el kmo ngka mle guilty. A jury ngerang ulemes er ngii e kmo ngka guilty. A jury se er a bo er a telmerab el debate er a delongelir. A di mle chimo el evidence el mle sorir el lomes er ngii a sel box me sel video. Me ng te omes er a video er ngka el chad el mo er a post office e ulekoi e nguu tia el box e nguu msa clerk e harau a fee e mekerang, mekerang e merael. Ko se ng guilty. Te ulebes el mesaod er a element er a contract, sel contract. Ng mla er ngii a conspiratorial contract er ngike el mla er a Belau e oldurech er ngii el se mo dmu el klok el mei. Sel telbiil, sel telbiil. Le lsekum a diak kudengelii a telbiil, e nguu a package, e ng diak guilty. Tekoi er a sel mo di mo bang, e diak mo dengelii, me ng diak guilty. Le kumes sel Iwata Sakor te ng dirrek el uase, miltik el uase, se mle itemize, mle check mark er a post office, se record el uase, sel oker el uase tia ngar er ngii a mekngit el klalo el ngar er a chelsel. Ng diak lodengelii a chelsel. Ng diak lodengelii a chelsel, e. E medengelii ngike el buik el mlong, me ngike el mla er a Belau, me ng uase ng kmal diak, ngka diak el part er tiang. A tekingel mo er a rebulis. Ngka diak el part er tiang. Me se er a lemei er a Belau el olecholt a ikel content, e ka diak kudengei el klalo, ak di medengelii a box. Ng di ka hale doke. E le tia el jury trial tia beches el tekoi el klalo el bo er ngii er a Belau. E le sel tobed a decision er a jury trial el kmo ngka guilty. Ng ngar er ngii a llach el mesa klisichel a di one el judge el meltii se kid el uldasu. Ng ngar er ngii. Ngike el presiding judge, ng ngar er ngii a rule er a evidence, ua se a sel lsekum a jury a otobedii a verdict er ngii, e ngike el mlo tutakl a ngar er ngii a techellel me a llemeltel el file a motion for judgment of acquittal. Ng ongit el uasei judge mo kodir sel verdict e se kmal cheleuid. El a e Sadoi, kau me a Ngirmang, sel kumes el bedul uriul. E ng di ulemuchel a kerrekeriil e ak file a motion to dismiss. Ngka diak a kngtil a chad. Le ke mlo metik er ngii, or omengedecheduch er ngii me a witness e ke mlo metik el uasei ng dimlak el. E ngii a di mle kot e a bulis a nguu el mei e dirrek a ta el mo dechor me er a blil a, ng diak el tekoi er a kerrekeriil. A le interview er ngii e ng kmo aika el rokui el tekoi. Me se er a lemei e ak mlo debate er a se, ak move el suppress sel tekingel, le ng dimlak el bsa Miranda right, ng dimlak el ua llemeltel, oisei. Ng di kumes er ngii e aika el tekingel el dilu a true. Me ak mechei me ng di medechel. E a bo le testify a ter. Me a kabelment a ousbech aike el tekingel el uleker er ngii er a. Oi, oi, me ak osai, osiu el tekingel, ng dimlak el uasei ak medengelii tiang. E by the way, a kumdasu e ng ngar er ngii a missing er a tia el communication er a lawyers, me a witness, me a jury. It's all in English. A closing argument me ng English language. Oh. E a kumta er a birte te mlo confused. Oh, mlo ralm er ngii, e? Oi, me ng a kumdasu e ng kirel dirrek el mo er ngii a closing argument el tekoi er a Belau. Ka hale kuker. Ak mo ngera el tekoi me a jury a mle suspect el uasei tia merael a blad er a chelsel e tirka kaodengei e ngka in-law er ngii. Ak mo ngera el tekoi me te mlo sebechir el rongesii sel dengua er a ngike el chad el mla er a Belau el mo er ngii er se kid er a uchei er sei. Mo te rongesii tiang, mo medengei el uasei tiang a merael a mits er a chelsel. Aki bai dureng er ngii le ng diak a uaisei kid el available er a anywhere. Le ng dimlak a ta el olsaod er ngii el uaisei. E dimlak el nguu a record er sel dengua, a cheldecheduch er tir a dengua. Ng tingel a dengua, ng di diak a tekoi er a chelsel el uaisei. Ng di sel momes a ikel conclusion er a court e Ngirmang e sel interview er ngii el loruul er ngii a di a NEA er a Belau, me ngike el inspector, e aike el statement er tir el tilobed er a kerrekeriil. O, aike, ng diak lerellii ngka el chad el mo part er tia el conspiracy. Uaisei. Ng kmal clear. Me ngka a ngar er a Belau, se ngka kmal diak kudengei, ngka diak el part er tiang, ngka a chebuul el chad. O, ngka el ngar er a Belau. Ngka el ngar er a Belau, ngka el nothing to do with this deal. Oi. Bai ngike el traffic er a Belau a mlo melai er ngii er a blil a post office, ngike mengitakl er a 1 to 10 stanza. Ng di uaisei a rokui. E diak lodengelii ngka el buik el, Ng di e se, ng di mdeng se ak mo melai er ngii er a, post, diak se ng ta uldurokl er ngii. Ngka, tirka el chad er a drugs a blechoel meloched a ikel chain. Me ngike el meruul er ngii a innocent e meruul er ngii me ng diak bo el suspect. Me ng, o. Ng di mekerang e Johnson a ua prosecution. E a omes a ikel kmal clear el evidence el diak sebechir el prove er tia el conspiracy e merei me ng mo er a. A kumdasu er ngii e ng di, el a uase ka di dukul mo er a kerrekeriil e desang. Le ng ngak a di ulemuchel a kmo se ngka diak el guilty el chad. Since day one. Ng ngera me dimlak loldak er tirka el chad el mlo melai er tia, ngka el mlo melai er a post office er a Belau, me ngka el chad el uldurech el mo chimo el ultutakl e milengit tia el mo kakerous. Ng kirel bla ker a AG er tia. O, okay, ng di, ng ko sel a call er kau, e ak mle luchesii a chimo el sentence. Uasei, the trial judge aborted a serious miscarriage of justice. An innocent life was spared. Ka mo di tia. Ng uasei, a kerrekeriil a milkodir a abort el tekoi a mkodir a ngalek er a diil. A kerrekeriil a milkodir a klou el biruk el mechur er ngii. Me se a lokodir, e a klikiid el klengar a silobel. Me chelechang ngka el Nicanor chelechang, ng mla mo sebechel el mo er a Merikel. E ngka free man. Free man chelechang, e. I just filed a motion to release his passport and his cash bail. He's leaving Wednesday. He's a free man. Ngike el buik a menga sireng el buik le ngke Oreor er a UPS. El kumes e ng diak a skuul e ng di mla ngosechekl el kmal mo. Ngke mesuk er a dart me a derengel telael er a ta el rak. Kese ngka diak lousbech a drugs el chad. E a blil a ngar er a elolem, ngar er a edei el dart el three bedroom, e elolem el ta, e ngar er ngii a ngelekel el di el trip er a university. Me ngkang a tia di ua sel case er a tirka el ochellek el kot el belkul a harau er a Meliik. Ul me ak se ng diak a meringel el tekoi el mo er a chad er a llach el defend er a innocent man. E a uldasu er a beluu me a government a uase ngka ng guilty. Guilty. So, me ul me ak uasei, Sel kot el klou el kerior er a justice a mlo tngakl e a klikiid el klengar a silobel. Me ke hale kbeskau tiang. Kau a mla meluchel er a dui er a Belau el Ngiraked, mla president e chad er a llach, e mla ambassador, e mla senator. E mla omes er tia el beluad er a Belau er aika el merekong el 51 el rak el kau a chad er tia el beluu. E omes er tia el tekoi er a mekngit el kar. E ak medengei el uase ka dirrek el omtechei er ngike el buik er a Beliliou, el bla el pardon er ngii a president er a Ellis. Sel bo momes aika el tekoi e mla mo dmak. Ngka el merael el buik el millionaire el buik er a Meyuns a dimlak bo el kelebus e mo er a ukeruul er a Merikel e ngar er ngii a ududel. E ngka el buik el ngar er a Beliliou er chelechang el mla mo betok el mesiksik tia el tekoi er a mekngit el kar a bla el pardon er ngii a president. Me chelechang ngka el ochelled el client er kau a bla mengebetii. E tia el tekoi er a mekngit el kar a dechelebangel er ngii er chelechang el kmal meringel er a mla mo eru el rak el kot el klou el mondai er a Belau el diak el mesmechokl. Sel momes er tiang e a re di huts el chad er a Belau a diak lomes er ngii el uase tia el a redengereng a mengal mo dengereng me a rechad a mekngit el kar, te uase ng sebechir el mengubet a lengar er ngii a ududir. A lechub a ungil, ngar er ngii a ungil chad er a llach el mo omtechei er tir. Le lomes er a kort me ng dirrek el mla uaisei me a president a pardon me ng ka mesa tiang, tia sel dorrenges a, domes a cherrengelel e ng diak lerellii tia el mondai er a mekngit el kar el mo, ua bo lak a ultutelel a ureor er a rebulis, me a di kal tekoi el di mo, bo diak a ultutelel a omamall er a llach. A kabelment er a Belau a mla announce er a policy er ngii el no tolerance, uaisei? Zero tolerance. Zero tolerance. E a drug trafficking a ta er a kot el uchul a chelebuul er a family me a beluu. E a kerrekeriil, a Olbiil er a Kelulau a kiltmeklii a llach el trafficking a punishable by, like, 25 years in jail. Me a 50,000 el mo er a million dollar. E ng ngar er ngii a bla kumtechei er tir el buik el mle guilty, me te mle kelebus, e betok el rak, e pay er a $75,000, e mlo kekerong el. Kede di nguu er a di uldesuek. Obo er a kort e mcheck er a rechad el mla harau er a 5,000. Ng dirkak a nguu, ng dirkak a harau er sei. Le ng kmal ngar er a bab, ng unaffordable. Me a 25 years a kmal klou. Ng bai kirel a kerrekeriil, msa techall a kerrekeriil me ng omeob a hangkets el chad er a rechad. Ng di kumdasu e a chad a kirel ta el lebo el kelebus. Te kid e sa ta uchul a kuk uaisei. Tia el kid a mo kekerongel a condition er a probation. Ng diak el punishment. E a punishment a ta el bo de kelebus. Me ke kelebus el mo merek, e tobedii er a probation, e mo er ngii a condition er a mo er a rehab. Diak di mkot e mngar er a rehab. Le ngka diak el toktang el judge, me prescribe a diagnosis me a ukeruul. Ng di oltaut a llach. Me a kumes er ngii ng chetituokel, ng chetituokel e sadoil e ng diak el ngerang. Sel ta el mo a chesimer er a kora ua, ng pardon, ng pardon a rechad er a Belau. Ng ngar er ngii a chad el mle kelebus a pardon er ngii er a uriul er a mei, me a tirke el kelebus a pardon er ngii. Ng ngar er ngii a chad el deserve a pardon. Ng di ng kirel a chad el ta el lebo el kelebus. In my opinion. Le lak e ng sel intent er a llach el kiltmeklii a olbiil el kelebus a required 25 years. E le a di mngar er a possession e ng kesai er a 25. A trafficking a koba me a klalo el ngelakl a bender er a telang. Me tirka el chad er a drugs a kot el meduch me te olab a less than that. Ng misdemeanor e kede ba klebesengel. Me chelecha hale kemiu de, ke mla smodii tia el case er a Nicanor, kemiu de nguu sel case ngike el buik el bla el pardon er ngii a president. Sel domes er a September 28 e ng mo register el mo candidate el mo er a Olbiil er a Beliliou. E October 15, e a president a pardon er ngii. E a October 15, e a Attorney General a chad er a llach, me a Minister of Justice a chad er a llach, a oderuchall a babier el mong el uasei, aki omtok er tirka el longit er a pardon er a buik. Pardon er ngii. Sel domes er tiang e kemiu de nguu er a ua tirke el kuk buik er a Belau el include er a ua a rengelekam. e mla mo iseksiik e mo er a kelebus e chelecha te ngar er a skoio me a betok el ruchellel a Salvador, me a dirrek el ngar er a ruchellem me aika. Chelechang, kele bo kim line up e ki mo olengit a pardon er a president a lsekum ng sebechel uaisei. Ngka kid el chad el mla ngar er a kelebus e mutaut er a kmal trafficking. E ng di pardon. Ngike el buik e Ngiruang a mle client er ngak el di mla er a possession e mlo kelebus. Me ng kildmokl a ikel bek el ngerechelel e te locha pardon er ngii. I don't think he was re-indicted. Ng locha mle serve a temel e tuobed. Ng di ngar er ngii a separate el case er ngii. Ng diak sal bedengel. Ng diak sel kid el ko. Oi, me ng ak rirengesii a president el mesaod er ngii er a television. Me ng sebeched el argue back and forth, and di se kid el right to grant a pardon, se presidential prerogative. Me ak di choitii er a discretion er a president. Ngak a dirrek el mle pardon er a chimo er a chad el mle kelebus e tuobed. Ng ngar er ngii, ng ngar er a Beliliou, ng ngar er a Beliliou, ng ngar er ngii a rochelam el pardon er ngii el kuk tekes er a oterep me a abuse el kmal mlo. A se kilo, a ruchedak a kilo me kot kak. Di se ulekiu until a battery. Me ak mle give a difference el mo er a judgment er a battery el obengkel a ikel conditions. Me ak mle grant er ngii. Me ng dirrek el lior a chad el recommend, e uase ak mo responsible, make sure ng diak lluut el tomellii tiang. E tia el case er ngka el buik er a Beliliou, ulterekokl until a governor, me a dirrek el recommendation er a parole board. Engdi kuk tirka el top, tirka el teru el ngar er a bab el chad er a llach el ulemtok er ngii, me ng ua blo el kautok aike kid e. Kede nguu msa president me ng mesaod. Mesaod, yeah. I did mine, okay. He's doing his. E a kureng sei kid dirrek el oumera a second chance. Ng di ng kirem el justify sei kid el pardon, e te betok el chad a mo line up. Ng di they must have some evidence el uase te mla mo mekedung e mla mo ungil el chad e mo chad er a buai. Anyway, leave it at that. Okay, e le kede mo er a next. Housing crisis. Ka kumes er a ngklem e ke ta er a di hutsul el chad me a lechub e ke ta er a chad er a beluu el mlo chad er sel task force er a, ad hoc task force er a housing. El kmeed el ta el rak me a derengel er a appoint er kemiu e kom oba tia el tekoi er a housing el mo merek e ng mechesimer, e kom otebedii sel three phase el uldasu er a llach el mo er a Olbiil er a Kelulau el dirrek el diak a lekedmeklii. E chelechang ng mla mad, me kom mla mad, e ng kuk ngar er ngii a beches el chad el dubechang er a elii, se er a October 25, e kuk president a mla mekedbechii. El dirrek el ngar er a chelsel a chad a rubekul Belau, me a governors, me a mo lmuut er a ministers, me a bank el kuk mocha meruul er a 15 el million loan er a Taiwan el mei, a diak el ngar er a chelsel, me a diak el dengei el, again, kirel ker. E a 200 me a derengel el chad er a Belau, el oungalek er a Belau, a diak a blirir, me a lechub e ng ngar er ngii a mondai er tir, el mei er chelecha el sils, me kede a edei el rak. Ka hal kuker er kau el uaseng, ka ngera osengem er tia el ke mle chad er a task force, e ngera kom rirellii, e le ak momes er tia el beches el chad a mla dubech, ng kuk tia ngar er ngii a rellii. Ng kired el positive, ng ngar er ngii a rellii, e a betok el chad a sebechir el kudmokl a ungil el uldasu. Ng di a kuk tengul mo er a rebael er sei, e te uase too many hands spoil the soup. Spoil the soup. Ng dirrek el both ways. Ng ngar er ngii a ngelong me a rebael a bek el tekoi. Ng di kumdasu e kede ousbech a chad el decisive. E sel bo de betok e ng mo klou a compromise to the point el mo diak el klalo. Ngak a kmal simple idea er ngak. Di docherar sel chutem er a, aike el bek el chutem el chad a ngar er ngii el mle klalo er a buai. E aike el lease el lolemolem. That's a simple approach. El a kumes er sel udoud el 15 million, e kmo kede meruul a blai 50,000 a chimong e ng 300 el blai a meruul. Ng diak el sebechel sel udoud el nguu el msa Housing Authority, me a lechub e ng msa kombalii me durtir el uase, meruul a blai er a chelsel a ta el rak el 300 el blai er a Irrai, ng Imeliik, ng Ngchesar, ng Ngkera, ng ngar er ngii a chetemir. El chelecha el kuk take care tia el mondai, ng kired el kuk create a ta er a committee el kuk mo meruul aikang. Kau ke vote er a Ngchesar? Ngchesar. A Ngchesar. Ng diak a mo er a delegate er a Ngchesar. Diak, a ko se el a sei kid, ng kora mla mo pass a rengud e le ng kid tia el, kid a rechad er a Belau a oumera el sei kid a mellomes el chad. Tirke el kuk kiliak mellomes er kid el ua ika, kau tia el di ke mla er a Guam el mengedecheduch er a daingak er a Guam el kirel a compact er a free association. E dirrek el chad er a Merikel a mla mo meringel a bderir er kid er a chad er a kuk mla nguu a compact el mei rullii el mo ungil er kid, e chelecha kuk mla nguu a Taiwan el mei er chelechang rullii me ng kuk mla mo olengeseu er kid. Ak uase me chelechang, kid ng diak el sebechel a uldasu el ka ta er a mellomes a chad er a Belau, ng diak el sebechem el otobedii a uldasu el uase tiang el mekerang er chelechang e. E sum, clear, sum kede oba $15 million er chelecha el sils. Sel domkar er a rechad el smecher, e a kot el kmo er a ikel meringel secher e omkar el meriou. Omkar el meriou. Sel dilii a chimera er a rubak er a Belau el uase a lsekum a chad a mla heart attack e besok el chebam a chimal. E ngera kot, ngera sel kot el omkar er ngii. Ke choitii a heart e mo er a besok, me a lechub e ke choitii a heart e mo er a chelam. Me a kot e kede uase ngera kot el klou el need er a beluu er a Belau, e smodii kung e mo er a ikel bebil. Ng ngar er ngii a chad er a Sina el mlo mesa rengul el chad e Sadoi. El mle er a Belau el meketeket e merael e mei er a Belau. Umerk el uasei, when I meet one Palauan, he's very smart. When I meet a group of Palauans, they're very dumb. Ng uaisei, kemiu sel bo mdak e kom compromise el mo er a point el diak mokerang. Kom er a gridlock. E sel individual Palauan, every Palauan el meet a kot el smart. E sel bo el group el decide, e ng mla mo telemall a hangkets er tir. Ng diak, sel mera el tekoi, ng diak, ng di individually kid a, kmo se kid a sprinters, ng diak kid a team players. Kede a rurt, mengedeldel, aikel individual performance, discuss. Di sel bo de team, kede rurt. Di sel bo de team e kede somehow, kede compromise, el mo otid a bo lungil. El uase el story er a teru el udang. Ngka el chad a soal el omechar a temel terung, e ngka el ta chetil sain er a babier. Ng kuk mo er ngka el tang chetil. Me ng uase ng, ak mekerang e mo ungil. Ng uase ng kmal chetik, ngka el brother er ngak a bo lungil el besul. Me ng chetil el olterau a chutem sorir el di keep er ngii, me ng di diak bo lungil el besul terung. Kid a chad er a Belau a mo compromise el mo er a point el mo chetid a klungiaol el bo er a chimo er a state. A lsekum kede ua Ngchesar a mo er ngii a housing er ngii, e ng kuk mo ribech er ngii a ta er a beluu. Me kede kot el smodii a uase ngera kot el suitable, kot el ungil nger el mo er tirka el homeless me a displaced people. E ngak a mo se, ka omechad er a Ngerbeched, e mukeroul er a Ngerbeched, e mdu molukl el mo er a Irrai e ng meringel er ngii. Ngak a dirrek el di ngar er a Tngeronger e ak bo er a Ngerbeched a kurusi, le ngak a chad er a Tngeronger. Tia, ng uaisei, ng kede el maintain a neighborhood. Ng uaisei, ngak a mlo ngeroul er a Ngchesar, e ng mla rullii a blik er a Melekeok, el ikal merekong el 50 el rak, e kmal meringel ngak a mo kiei. Le ksa Ngchesar. Ngchesar a mlo ngar er a kuk, me ng locha mera el uaisei, e. Me a molekoi er ngii a se, aikel kuk, let's say, sel case er a Tiul, e. Aikel delongelekl ngar er ngii a problem, se ng ngar er ngii a udoud el mo er a ikel chutem me a blai el ngar er ngii. E tir el harau. E harau sel, dulba el harau sel chutem. I see. Ngak a lak, ngak a soak, ngak a Tngeronger, e ak happy. E dirrek a ta el ngodech el klou el kiei er ngak. Ngak a di mle kiei er a Ngiwal e mei er a Oreor e merekong. Me a Melekeok. Dirrek a ta el kiei er a Uairrai me ker. Me aikel kom beluu a kmal ua ngerang. Dirrek a ta el kiei er ngii el beluu. Me ngike el beluu el mukeroul er ngii a soak el beluu. Kau er chelechang a mla, sel task force el mla er ngii a ngar er ngii sel three phase el propose uldasu el mo llach. E diak kudengei el uase ke meluches er ngii me a lechub e ng diak, le ng oumera se ng dimlak moluches er ngii, se kmal, ikel kmal melisebek, ak dirrek el di chiliuiu. Ngak a mla alii a uase di docherar. O, me, e dimlak lerellii a otungii sel llach, me chelechang ngar er a medal a Olbiil er a Kelulau, e mla meruul a executive order er a president el kuk rullii a ta er a committee el dirrek el 11 a rechedal el di chad er a government el kuk mo mengituk er tiang e aikel conditions a ngar er ngii, kirel mo rullii tia el mo uchul me ng kuk mo betok a tax, e mo uchul me a environment a mo ungil, ngike el moktek el kuk kmal mla imis. Tia kid a kerik. Ak mo ikel udoud er chelecha el tilobed el ngar er a deruchellel a foreign aid er a Taiwan el mei el loan. E a budget law er a Belau a kmo el uasei, ngii di el ngeseu er a ngodech el beluu el mei er a Belau a mo go ahead a government er a Belau a kongei el oeak a llach. Ng di moltirakl er a ikel moktek er sel ngeseu el mei, e ng sebechel el tuobed. Me ng diak lluut el mo er a Olbiil er a Kelulau el bo loruul a llach el kirel. Me tia el $15 million. Opinion er kau. Ng sebechel a president el oeak a executive order e otobed a $15 million el mo er a kldei el klou el kombalii e kmu er tir el uasei mruul a blai el tela el blai er a chelsel a ta el rak, e dirrek el exit order e ng waive a ikel requirement er a permit el ikel loeak ngii a rua EQPB me a ikel bebil er a rechad el kuk oiseksektii tiang. Sebechel tekoi me a lechub e ng diak. Ng diak a sebechek el kmal onger er ngii el komakai le ng di kuk kmal detail er sel grant. Ng di a kempo er a Belau a sei a lsekum ng ngar er ngii a grant er a ta er a beluu el mei er a Belau, e ng ngar er ngii a formula er a distribution er a sel grant. E a government a di follow sel distribution formula. Ngar sel grant. Di lsekum ng diak, e a Olbiil a mo develop er a formula. Uasei mekerang a domiu tia el udoud. Ng di lsekum ng ngar er ngii el uasei, el understanding er a sel announce er ngii, ng dirkak kisa sel actual document, ng di uasei ng mo kirel tia kid el loan, kirel a blai. O, ng di, a kumdasu e ng diak el komakai er sei. Mo ngar er ngii, ng di uasei ng housing, me sei kid a moktek, me sei a president el mengiil me a rua Olbiil a mesaod er ngii el uasei mekerang a bo el distribute er ngii. I see. Okay. Me ng hopefully, e tirke el betok el rubak a mo kldibel, e kuk pick up er sel ki bla mekmetik ua melulebang, e oba, e lmuut el metitur er ngii, me ng mo meaiu. E klebokl. O, e le, e kemiu a ulebalt a rak. E le tu, me a lsekum te kobalt a rak, e te mla soiseb er a 220 el me a temel a campaign me a sengkio, me kele sal kmal mechisiksik tia el 15 million. Kele bai bo lemereched el tuobed e te mo mengeluchel er a betok el chad. O, e bai ungil e te mo meruul a rengrir a rechad me sebechir. O, okay, ng diak sei kid a. Ng di kumes er a Belau, a kot el klou el housing er a Belau. Chelechang a sel out migration er a Belau el osiik a delengchokl er a ikrel Belau a kmal klou. E a housing er a Belau a kmal mla mo takai. Kede dirrek el di pay a rent, e di kasel harau a rent. Ng kired el somehow e kede, ng diak mdu low cost housing, affordable housing. A le kuchais er tia el tekoi er a ikal merekong el ta el Sunday, ng ngar er ngii a rechad el olterau a blai me te mle rullii a advertisement er tir e ng ua ngak el loliang, el blai el oteruul. E tia actually ng prefab el blai, e ng di tia el advertisement a se house for sale, me a siasing er a madel er a ngodech el beluu, me sel omes er ngii a rengum me ng ngar er a medal a eil blai. A rechad, ng di el sel tobed sei kid er a Monday, e by Tuesday, e a dengua er ngak a mle, a kbed e ngar er a dart me a okol me a derengel dengua er a within 24 hours time, el osiik er a blai. In fact, e ng ngar er ngii a tedei el chad el omdasu e se tia dechor a medal a eim, te mle uasei ak luchesii a check el meskau el 48,000 e nguu. A lal tia, e ak lmuut el omes er tia el wording e ng cheleuid. Me ak kmo se ng diak, tia prefab el ngar er a soko, ngar er a container. Se er a chelsel a 24 hours a dengua el mei. Me ngak a kmo ng a lsekum ngak a tia el cheldecheduch a kmo se ng, belkul a se ng a rechad a desperate el kirel a blai. Me a le uaisei. O, o. Me tirke el ministers el oungerachel er tia, me ngike el mla metutk er a obis er a president el mo oungerachel er tia el iker a housing a kmal olengit me sei a cheldechulel aika el 15 el miliol e mo tobed el remuul a blai er a next 1 year. Aika de ngar er a msak el dei me klou el kombalii er a Belau a sebechir el remuul a blai. Me ng locha, se ng diak el sal, a daob e kede mekerang. Te locha lmuut el oba el ta el rak, ng eru el rak e kede kuk mo mei a chimad e uasei e kuk mo kau mondai er a delongeled. A delegate er a kau er a Ngchesar a speaker, me ka mo ker er ngii. O, uaisei. Ng di, sel domes er ngii er a Ngirmang e, ng kmal klou el udoud a bla le announce er ngii el ngar er a National Development Bank, te mle announce er a 5 million. E tia kid a another 15 million el mla mei. Ng di kid a dirk ngemuul el kmo sel bo er ngii a housing. Le a majority er a rechad el sorir a housing a locha diak a ududir el afford a ikel loan. O, me ng diak el me di deruul a blai, el me a chad el mei el mo a loan e di ltuu e ng ua kismesang. Aika ngar er ngii er a Huriping, me a Guam, me a Saipan, me a Hawaii, me a Merikel. Ng di diak el qualify el melai a ikel loan el a kmal takai a. Ng diak a kulekoi a kmo se a blai a meruul. A kombalii a remuul a blai, a kabelment a harau er ngii, a chad el mei a mo tmuu e merekong e harau er ngii. A kumdasu e kid a ultirakl er kid a mo Merikel, sebechir el di walk in. O, e nguu a financing er a bank e merekong e walk in er a blai a kiei er ngii. Ng di kudengei el uasei tia ngera me ng kmal mla mo muskasii el uaisei. O, ka mle president, a kumdasu e ka kid el, a Guam a affordable housing a kmal ungil. A rechad a omtekiei er ngii el ungil a rengrir el kiei el bla er a Guam. Me a re diak a ududir a bititim el tekiei er ngii el mo lmong e tir a osiik a urerir el mo lmong me sel bo er ngii a urerir me aika te mo start el harau. Aike el dua se ng public housing, me a Merikel, me a Hawaii, me a Guam. I see. Kid a kede mla mo mellomes el limis, e kede bo er sel tekoi el kumes er kau, e ng kmal melutk er a ullum, le ke mle ambassador el mo er a Taiwan. e mlo president el ua Taiwan el dirrek el, so president el eua el rak, a Taiwan el meskid a 10 el million. E ulengeseu er kid el me, tirka kmal sechelik. Kmal mera el mesaul er kid. E kau tia el dirk mla er a Taiwan, e ke mlo er a Sina, e mla er a Guam el mengedecheduch, e dirk mle er a elii. E ulemes a sengkio er a Taiwan er a elii, el kmo a rechad er a Taiwan a mla mekiis el nguu sel party er a ngka el president er chelechang, el nguu el mideklir a daob. 3/4 er a ikel town me a cities er a Taiwan a mla move el mo er a Kuomintang. E ke kmal ungil medengelii a Rex. E a remengetekled el president me a Chief Justice me a Reklai a dirk mla er a Taiwan er a elii el mei. E merenged e melisiich er a delongeled. E le sel domes er ngii, mo omes a ikel analysis, e ng uase a DPP, a Democratic Party, el mo mechitechut er a chelecha el mei el sengkio er a Kuomintang. Me ng kebeskid a siasing, e a delongeled kid me a Taiwan a mla kuk oiseksek tia el delongeled kid me a Sina, me ng dikea retourist el mei. Me kid tia el mla engkor er chelechang er a rolel a tourist, di ba a tourist. Ka mo omes tia el uase ngera osengem er ngii le ng ka el a tirke el mekesai el chad er a Belau a sebechem meskid a telkib el kemanget el ues, e uldellom el ues el kirel tia el tekoi. Se er a dekot el mo dokurits, e a Taiwan a kmal mesisiich a economy er ngii, mesisiich er a Sina. Er a 1990, 1980s. Kom ngar er ngii a mera el mo er a Taiwan, mle klou el beluu mesisiich. E within the last 20 years, e a Taiwan has been dwarfed. Mla mo kekerei. E a Sina a mla mo kuk, mla mo ta er a powerhouse er a beluulechad er a tekoi er a keizai me a military. Ng ongeru er a Merikel. Oi. E a Taiwan a kmal mesaul er kid. Me se er a kot el mo ambassador el mo er a Taiwan e Sadoi Olei, ng ngar er ngii sel diplomatic building el accommodate er a rebek el diplomats er a office me a residence. E se er a kbo ng diak a space el mei er a Belau. Le ng more than 24 countries a obengkel a Taiwan. Me ak obis er a mla er a obis er a my former client er a downtown Taipei. E ngka kid el Beches a Sueni el mle staff er ngak el mla er sei. E aki ngar er ngii e ng mo er ngii a omerael el mo er a mainland China. A kot e ng Macedonia, e ng Liberia. E bo lorael el mo el 17. 17, e ng di te kmal sechelid. E kid a closest er a Taiwan, geographically and diplomatically. Me a ethnically. O, ethnically. O, kid a sel kora ika, kede ngar er a osisiu el race. Kid a mo er sei kid el beluu. E a kumes er a Taiwan, e ngar er ngii a taem el mei, el mo diak a kmal beluu el me a Taiwan. Le ng chelecha el taem e ng 17 countries, e a debo er a Africa, e ng di chimo el Swaziland, se landlocked kingdom, Tolkien. Debo er a Europe, e ng di chimo el Vatican City. Se ng clear a diplomatic world a the Holy See. Debo er a North America, e ng diak, South America di chimo el Paraguay. Diak er a Asia. E a Pacific a ngar er ngii a klolem. Belau, Marshall Islands, Tuvalu, Solomons. Diak, Kiribati, Tuvalu, Solomon Islands, me a Nauru. Me a Nauru, the six. 6 out of 17. E a Central America a ngar er ngii a rua bebil er a beluu, di mla tuobed a Panama me a rua Nicaragua. Ng di ikel mini states a olab el mo er a Taiwan. Me a kumdasu e ng kired el melemolem el mesa Taiwan, el obengkel a Taiwan, e diak de chitii. Ng soak a tekingel a Tommy, President. Friends of all, enemies of none. Me ng kired el make a adjustment. Ngak a mle suub er a foreign relations er a college, e a professor er kemam a uasei, United States has no permanent friends, only permanent interests. Me ng kirel Belau sel interest er ngii a de nguu el me omes er ngii el uasei ngera ungil er aika el rokui, e ng di sel divorce. Ka mla divorce. I see. Kede mo kebid e kausechelei, omeduch el chad. Me ng diak kuldubech er a any, either side. Ng di ng kirel Belau el osiik er a permanent interest er ngii. E try maintain a friendship el obengkel aika el beluu. Le ng a kumes er a osengek er a Sina me a Taiwan. Me ng dirk mla sel mei. A Taiwan a kmal kurusii, le ng telemall a keizai er ngii, Me ng tia kid el DPP, se pro-independence, sovereignty. El chelecha el taem e te ngiluu el mo le te oumera er tia el pride er a being a sovereign state. Ng di sel lorael el mo mekngit a kerruul er a beluu. Bo lak a makit er a dellomel e ng mo diak a reokiak, me a hotel el ongesimer. Me a tiang Taiwan er a Taiwan, sel Taichung a uaisei. E ng chad a mo kurusi. Me ng lotak a kekerei el chad er a ngar er a mong e kbo er a Huiriping me a Surangel Whipps Senior. E ki mngar er a taxi e ng temel a martial law. E a Surangel a oker er a delebel el uasei, "Do you have enough rights?" Aika el rights, human rights. A llemeltir a. E a driver a uasei, "We have enough rice." Ng lotkii a beras, e diak lotkii a rice. A llemeltir. Le kau sel bo msengereng el mechebuul, e ng diak msal simbai er a rice. A llemeltir. Simbai er a rice. Kerekikl er a delem. Ngka, tia el di ngka diak dersii a word rice, ng di ngar er a rice. Sel lorael a beluu el mo chebuul e rang, e a kot, e ng kall, me a ilumel, me a blai. Okay. E ng ngar er ngii a rekelebus el Sadoi, tirke el buik er a Mexico el kelebus er a Merikel. E sel letobed e ng sorir el kelebus e te mla ungil breakfast. Me a rebebil er a rekelebus er kid a betok uaisei. E tir el mo remei. Me ng kid a bo dosaul el menga ungil kall, e a ungil kall me a ungil ilumel a ngar er a bab er a rice. Ulemengikel buik a Huiriping a uasei, "Sir, we have enough rice," or something like that. Ak di mo sel, e ng kora interesting story, e. Ka philosopher e chad er a Ulau, e ng dul mo kuk ngoikid el mo, di a kerik a kmal simple. El a mo ke ngar er a metengel a rael, se ke mo er a left, ke mo er a right. Tia el dengar er ngii er chelechang. A Sina a dirrek el olechech er kid el kede kausechelekid me a Taiwan, me ng mla stop er a oterulel a tourism er kid er sei, me a skoki el mei, me ng mle klou el flight a ngar er a Hong Kong me a Macau el mei, chelechang di one. E a tourist er kid a lomes aika el hotel, especially hotel er a Sina el di empty. Me ng given er a teletael el ngar, kmo ke ngar er a metengel a rael e a kuker er kau el uasei, me ke mekerang. Kau tia el dirk mla Sina er se er a debo er a se er a 2016, el te mle treat er kau el ua head of state, e ng di te nguu a chimo er a minister el meskid me ng obekid el omtechei er a government, e ng di diak el recognize er kid a Taiwan, me kid a Sina, me kid a recognize er ngii, me ng uaisei. Me ng definitely ngar er ngii a ungil feeling er a government er a Sina er chelechang, el kirem especially kau. Le se a president a ngar er ngii sel rirellii el mlo er a klou el beluu er a Sina, se er a molubet er tirke el mle kelebus, me ngike el chad el mlad, e a skoki el mle tir el merael. Ak kumes er a beluu er a Sina e ng diak lobes er kau el kirel sei kid. Me a question er ngak er chelechang a uasei, given tia el dengar er ngii er chelechang, e kede mekerang? Chelechang e Ngirmang, ak mesuub er ngii el tekoi. A uchul me a Holy See, the Vatican City, a di obengkel a Taiwan, e diak lebo mainland China. A Sina a diak el allow er tir me a Pope el olutk er a rebishops. A Taiwan a allow er tir. Le Sina a diak el soal a ngii di el beluu, uai a Vatican, le se city, se diak di el ikelesia, city. City state. A di tir el melutk er a rebishop er a Sina, le te mo el mo spy. Chelechang a ngka kid el President Xi me a Pope Francis a mla sign er a temporary agreement el meruul er ngii el mo sebechel a Pope el appoint er a rebishops me a recardinals. Ng di Sina a kot e ng vet er tir. Ng siraber er tir a uchei e a nomination a mo. E a kurrenges er a observers er a Sina me a Taiwan, se sel shift a Vatican City el mo er a Sina, e ng ngar er ngii a five el country er a Caribbean me a Central shift el obengkel. Kede 17 e down to 10. Me ng diak decide, ng diak a deruchellek el decide. Di imagine er tirke el scenario. Omko ng kede di mo 11 el obengkel a Taiwan. E a Sina a mo ikrid e mengal mo ignore er kid. E ke ngar er a ikl e ua omkelebus er a limbo. Se tirke el danger. Me a lechub e ke obengkel a Taiwan to be the last man standing. E kmal mo oleor a kekerei el beluu, ng di tia el klou el beluulechad a kot el abunai a bo el clear. Me ng diak kuldubech er a anything. Ng di Belau a kirel el lmuut a medal, e decide el uasei ngera kot el best interest er ngii er a long run. A ideal a Taiwan e mla kei a ngeso er a Sina. If they can coexist. Tia el diak el sebechel mo, o kabo e. Tia kid e Johnson a, el a president er a Ngmasakl a se ng diak de stop er a commerce me a trade er a delongeled me a klou el beluu er a Sina. Ng di ngera mo impact er tia el compact er kid me a beluu er a Merikel a lsekum kede establish er a diplomatic relations er kid el obengkel a klou el beluu er a Sina. E kede join er a Merikel el uaisei. Me ng sebechel ngar er ngii. A mle kot el advice er a Merikel el mer kid er a 1995, kom mo main, kom make a diplomatic ties el obengkel a mainland China. Mle close el omerael el mlo er a Jiang Zemin. Te mlo sel hold of the people, e ngar er ngii a, le Merikel a promote er a One China policy. El a sel lekot omtok er a Sina, a dirrek a bo el adapt el policy er a Merikel. A Merikel a dirk One China policy. Me a president Remengesau a sei, kede obengkel a Taiwan, e ng di kmal ungil a dolai a ngeso er a trade me a commerce er a mainland China. A FSM a obengkel a mainland China. Ng di chelecha el sils e ke medengei el uasei a Taiwan a ngar er ngii a ta er a meklim el trade agreement, contract er tia el rolel a business el obengkel a mainland China. Sina, sel taem er a uchei er ngka kid el president er a 4 years ago, ngike el mle president a kilengei sei kid. Me a kerik a uasei se ngera me ng diak el sebechel el meruul el kid me a klou el Sina. E for example, ua ikau el kora kuk ngar er a ungil a rengrir a rechad er a Sina er kau. Kuk mo bek mo er a president el bo make sure me ke msebeched el rullii a contract er a trade el obengkel a klou el Sina. E de melemolem el kausechelei kid me a Taiwan, e merekong el ngar er ngii a kuk business er a delongeled kid me a rechad er a mainland China. Se ng diak el sebechel el meruul. Tia el ideal situation. Ng di a Sina a mla torob a ngii di el promotion er a Belau, er a melding er a Belau, er a chelsel a Sina. Diak a chad el promote er a Belau, me a dirrek el skoki a diak el sebechel el land er a Sina, a lsekum a Taiwan a diak el rellii el part er a Sina. If your website a uasei a Taiwan a Republic of China, ileakl el beluu, e ng diak el chad er a Sina el land a skoki er a mainland China. Me a China er chelecha el taem a oba golden key. E a mekngit er ngii a ua lulsengereng er kid, according to my article er tia el Guam newspaper, e a Sina se er a lemei er a Belau e ng mle tsunami. Dimlak di el teko a mlai me a diall, me a blai me ng kid me a chutem. E tir a mores er tir. E kid a mla overdevelop e try el accommodate er tir. E lak e de ngar er a situation el klou a olkoled. E a ngar er a chelsel a eru el mekebud. Tia kirel mo er ngii a kederir a mekemedukl er a chelsel. Okay, diak a kumes. Ng di kumes er ngii, ng kirel olbiil debate aika. Oi, sei kid a, ngera me ng diak a debate. Diak omesaod er ngii, e merekong e ng ngar er ngii a betok a ngar er ngii a tekoi el mera, ko sei kemiu ngera me kom di ngar er a radio el mesaod aika me ak mo bo lak a rechad el kirir el domdaod er tir a okeim el telael el kirir el mesaod aika, ng di ngar er a trip e ngar er a restaurant, e kede mekerang. Oi. E le Johnson sel idea el se er a communist me a democratic system. Ng ua ngera impact er aika el principle a loureor a lsekum kede mo establish er a diplomatic relations er kid el obengkel a Sina. El a sel policy er a Merikel el mle promote a democratic values all over the world a mla backfire. El a te bai promote a stability. E sel, me tirke el strongman er a Middle East, tirke el strongman er a rua Gaddafi, me a rua, se er a lemad e ng mla breed a beluu. Me te uasei, bai diak a kid el kmal promote a democracy el mo er aika el mechut el beluu with their own traditions. Kede promote a stability. Kom mesa Donald Trump. Ng olechib er a medal er a kngtil ngike el king er a Saudi Arabia, le ng tir a disturb er a status quo me a lechub e ng equilibrium. El a Merikel a bai diak el sal kmal mind el uasei, adapt er a our political religion, democracy, freedom. Te bai medakt a lobreed a Sina. Me a kumdasu er a Belau, ng diak msimbai er a system er tir. Kuk di simbai er kid, e melai a ngliuled er tir. Se kuk uldesuek. E a Merikel a mengkar er kid, me ng diak a sinal tmuu er a Belau a bakater er ngii. Ng diak medengei ngii el ta er a caller. Ng sebeched ngka el caller. Ke me a ungil tutau a caller, ngar er a air. Me ng kuk di soad el oker, kora semeriar el orrenges er ngka el chad er a llach er a Belau, me a remeketeketang, a lak el uin senior lawyer, me a le klou a ngii. A ker a uasei, bebil er aika el beluu, state, ngar er ngii a llechul a ikel requirement er a mo candidate, a uasei never been convict er a felony. Me ng mla kelebus, mla soal. Caller, ke mluut el repeat a ilechal tekingem? So, a kuker a sel uldesuel a attorney er tia el state er a Belau a ngar er ngii a ikel bebil er ngii el ngar er ngii a llechul a mo candidate er a state, Olbiil, bebil a llechul a uasei never been convict er a felon. E ng mla kelebus, ng mla commit er a felon, e kelebus e tuobed. Ng di been convict, e a llechul a state a kuk uasei never been convict. E sei kid a president el kuk ngar er ngii a klisichel el pardon er tir. Me te mo eligible el mo candidate er a ikel state. Ng di sel wording er a constitution er tir a uasei never been convict. Me kede medengei se ng mle convict. Ng di mla serve e kelebus e tuobed a president a pardon er ngii. Ng di kid a medengei se ng been convict me ng di el kora mo smodii se ng sebechel tekoi, e tia el practice er ngii a lak el win. Ko olel bla mdelii, olel tia el mera issue el lak el bo er a court e ng diak bo el bleketakl. Le ng they're both right. A pardon a mla suldii a conviction er kau. Ng di language has not been convicted, a chimo er a language e kede mesuub er ngii, me ng tirke el kmal uasei ngerang le ng tia el chad a kuk mo er a kerrekeriil, a kerrekeriil a mechii. Le ng sebeched el menguiu er ngii both ways. Sebeched el uasei convicted, me ng pardon er ngii, he was convicted before. Me ng dirrek el chetituok, e a pardon a kirel suldii, ng di ng eou er a language er a constitution me a court. Tia el chimo er a issue el mo er a court, ole. Somebody should file a lawsuit to clarify that. I see. Ng diak, me a le uaisei, Johnson, e kede mo kora merek, me ke kmal mesaul er a temem, e ak medengei el uasei ke mo merael er a kebesengei er a klukuk mo dibus el ta el Sunday. Me ng ka hale kuker er kau er sel $1 million question. Ka mo. 2020. To be or not to be? A 2020 el promote er ngii a President er a Belau el mo host er a International Conference on Oceans. Se kirel mo tekoi. Se bo el tekoi e ng kot el klou promotion er a Belau er a tourism er a chelsel a beluulechad. O, e me a kerik a tia kid. At the same time, e a lebo er ngii se kid el center er a convention el meet a standard er a beluulechad, e a Belau a kot el ungil a location er ngii el host a regional and international conferences. Me ke oldubech er sel uldasu. All the way. O, me a kerik a tiang. Ke mo remurt a 2020 me a lechub e ng diak el mo president. Let destiny decides. A lsekum a rechad er a beluu a oldubech er kau ke mo ke. Diak mo rib. Okay. Okay. Let destiny decides. Ka mo, o, se ko mo osmerii tia el program er kid. Ngak a Ngirmang a mo sir, ngak a three score and twelve a rekik. I have traveled 70 years of life. Me ng diak el soak el part er a problem. Soak el part er a solution. Me a kumes er a Belau e ng ngar er a chelsel a defining moment. Ng soad a mass tourism, ng soad a high value tourism. Di ngak a oumera el uasei, ng kired el msa techall a keizai me ng di ngii el mesmechokl er ngii, ng di a beluad a kot el environment sensitive. Me ng kired el melai er a high class, e ng ngar er ngii a ungil keizai. Uchul me ak promote er sel Oceans Conference, se rullii Belau el ta er a mo ikel ultebengall, location neutral, e ng ngar er ngii a conference er ngii el ua Switzerland. Me a rua, ikel beluu neutral states. For example, a lsekum ng bo er ngii a meeting er a Donald Trump me a ngike el chad er a Korea, North Korea. E te mlo er a Singapore. Why not Palau? Le lemei er a Belau a ng kot el ungil a security er ngii. Ng diak a kot el tmuu er a Belau. Me ak di nguu a techall el uasei, se omko me ng happen, e ng change er a dynamics er a Belau, er a international conferences me a tourism. Ng di ngak a wish for the best. A speaker, a dirrek el kmal ungil leader, e dirrek el kmal molt a osengel el bleketakl. Me a Senate President a molt a osengel el bleketakl. Me a President el ngii a oba a rengul klisiich er a foreign relations, me ak give a deference to him. Ng di we must make right decisions in our interest. Not interest er a Taiwan, mainland China. In our interest. El ua Merikel. No permanent friends, only permanent interests. Me a uaisei kid e ke kmal mesaul e bo mesimer tia el kora tokubets el program er kid er chelecha el sils. Kom kmal mesulang.